ฮัลโหลสวัสดีครับเป็นไงบ้างโอเคนะครับพร้อมยังอ่านออกเสียงให้หน่อยครับจะได้ดู accent วันนี้นะครับวันนี้จะเยอะนิดหนึ่งนะเราจะมีการคุยกัน1 2 3 4 5 6เอ้ย5 พอนะครับไหวไหมเราเรียนกันมากได้ค่ะ ก็5 หน้าพอนะครับเริ่มที่ตัวแรกเลยครับ Is it only your varicose veins that prevent you from being colorless? Is the experience of spending an hour with you like spending a week with someone else? If I see you chatting with someone and one of you looks bored, are you the other one? If you answered yes to any of these questions, you just might be a boring person. อืมโอเคนะครับ Is it only your varicose veins that prevent you from being colorless? Colorless ไม่มีสีนะฮะ Is it an experience to spending an hour if you like spending a week with someone else, right? If I see you chatting with someone and one of you look bored, bored นะฮะตัวลงท้ายด้วย d เนี่ยจะเป็น bored ให้เราพยายามออกเสียงเป็น แต่ว่าไม่ใช่ bored อย่างเงี้ยนะครับใช่ are the one the other one if you answered นะไม่อ่านว่า answered บางคนที่แบบเห็น ed ปุ๊บอ่านอย่างนั้นไม่ได้นะ answered yes to any of these questions you just might be a boring person that's it นะครับเป็นไงบ้างพาร์ทนี้อ่ะงั้นก็เรียน grammar นิดๆหน่อยๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะพิมพ์ในแชทแล้วก็แคปเอาแล้วกันนะครับปกติแล้วเนี่ยมันจะมีคำว่า do does นะครับ do does เนี่ยจะถือว่าเป็น main verb นะครับง่ายๆก่อนนะจะอยู่ใน question คำถามแต่ถ้าเกิดว่า is am are นี่เบสิกเลยนะครับแต่ว่าต้องเข้าใจก็คือว่า is am are เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของคำถามพวกเป็นอยู่คือนะครับหรือว่า link เราใช้คำว่า linking verb ก็ได้นะครับอ่าทีนี้ในนี้เนี่ยมันจะเขียนว่า is it only your varicose veins that prevent you นะครับfrom being colorless นะครับคำถามพวกนี้เนี่ยจะถูกใช้ในลักษณะของ yes or no ถูกไหม yes no question ต่างๆใช่ป่ะนะครับ แล้วก็ is it the experience of spending an hour with you like spending ถ้าเราเห็นคำว่า like หนูจำไปเลยนะจำว่า like ตามด้วย gerund ing เช่นคำว่า like spending ถูกไหมโอเคหรือกรณีที่เราเจอคำว่า love เดี๋ยวนะ love ตามด้วย ing เช่นเดียวกันฉะนั้นเช่น love caring ก็ได้เหมือนกันนะครับสองตัวนี้ like กับ love อย่างในข้อสอบตัวนี้ก็จะเป็น like อะไรครับ spending a week with someone else นะครับตัวคำว่า like spending a week ตัวนี้เนี่ยมันคือ with someone else ถูกไหมฮะ with someone else หมายความว่าถ้าสังเกตแล้วเนี่ยมันจะมีการเปิดด้วย like plus gerund ถูกป่ะเป็นลักษณะของ like แล้วก็ plus gerund ing นะแล้วเวลาให้จำเป็นแพทเทิร์นก่อนเพราะตัว grammar มันจะใช้ในการเขียนนะครับอือฮึทีนี้ conditional sentence นะฮะรู้จักคำว่า conditional sentence นะ conditional sentence คือตัวที่เปิดด้วย if clause โอเคนะ if clause ตัวนี้อย่างเช่น if ในข้อสอบในหน้านี้เนี่ยจะเขียนว่าแบบหนึ่งนะ if you answer yes ถูกไหมฮะ if you answer ด้วยนะ answer ตัวนี้มันจะมาจากคำว่า if you plus verb ช่องที่สองถูกไหมครับสังเกตต่อนะถ้า if plus verb สองเป็นไงต้องเอ่อต้องเป็น main ไหมถูกป่ะหรือว่า can could ฮะ will would อ่าถ้าเป็นช่องสองเราต้องปรับทุกตัวให้เป็นช่องสองให้หมดเพราะฉะนั้น can จะใช้ไม่ได้ will จะใช้ไม่ได้อันนี้คือพี่ดึงมาในลักษณะของ can กับ will ให้นะครับหมายความว่าถ้าเป็น verb สองปุ๊บเนี่ยอยู่ต้องเอา modal เราเรียกว่า modal นะ modal verb plus
อะไรฮะ infinitive แค่นั้นนะครับอีกนิดนึงก็คือเจอคำว่า be นะจำไปเลยนะ be plus ing เช่น be boring แต่ว่าเจ้าตัว ing ตัวนี้ถือว่าเป็น adjective ทันไหมฮะหรือกรณีที่เราพูดคำว่า become ก็ได้becomes bored เติม ed เจ้าตัว bored ตัวนี้เนี่ยจะถือว่าเป็น adjective เหมือนกันโอเคสิพอได้ไหมนะฮะโอเคเดี๋ยวค่อยไล่ทวนนะครับ Q2 อย่างรวดเร็วอ่านเลยใช่ไหมคะใช่ครับ People can be boring in different ways. For example, you might work in the boring occupation or have hobbies that most other people find boring. But your quick wit and engaging personality save you from being thought of as a bore. On the other hand, you may be dry and bland interpersonally, but your musical or artistic talent or your fascinating job make you an interesting person in the eyes of others in spite of yourself. Mhm. People can be boring in different ways. For example, you might work in a boring occupation or have hobbies that most other people find boring. But your quick wit and engaging personality save you from being thought as a bore, right? On the other hand, you may be dry and bland interpersonally, but your musical or artistic talent or your fascinating job make you an interesting person in the eyes of others in spite of yourself นะครับมานี้นะยากอยู่นะมาดูครับผมเหมือนเดิมเลยนะฮะปกติแล้วเนี่ย adjective plus noun ถูกไหมก็คือในตัวอย่างนี้ก็จะเป็น different way ทีนี้ตัวนี้เนี่ยสมมุติพี่เปลี่ยนเป็น numerous way ได้ไหมก็ได้ถูกไหมฮะพี่เปลี่ยนเป็น plenty of ways ก็ได้เหมือนกันหรือว่าseveral way เนี่ยเป็น set synonym adjective plus noun นะครับเราก็จำไปว่า different ways number of ways plenty of ways แล้วก็ several ways ใช่ไหมทีนี้มาดู collocation ต่อคำว่า collocation คือคำที่ fix นั่นเองนะฮะอย่างเช่นเราจะเห็นคำว่า adjective plus noun เนี่ยจะบ่อยใช่ป่ะเช่นตัวนี้ก็จะเป็น boring นะดูนะ boring occupation โอเคนะหรือกรณีที่เราบอกว่า opportunistic disease ถูกไหมหรือกรณีที่เราบอกว่าอะไรดี international conference พวกนี้เนี่ยมันจะถูก fix เป็น pattern เราเรียกว่า fix นะฮะ fix pattern คือมันต้องเป็นคำนี้นะฮะเราเรียกว่าเป็น collocation set นะหรือตัวหนึ่งนะครับ engaging นะครับ personality เห็นนะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย adjective นะครับก็คือบอกสภาพก็คือ condition เห็นไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่า engaged นะครับ commitment อันนี้เนี่ยจะเป็น passive form ถูกไหมฮะก็คือมักจะพูดถึงสิ่งของหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองเข้าใจป่ะนะครับทีนี้เราจะเห็นคำว่า is and are เนี่ยในภาษาอังกฤษนะครับมันจะ plus ด้วย adjective ซะส่วนใหญ่ทีนี้รีรันไปอีกรอบหนึ่งก็คือเพื่อให้มอง structure เป็นนะครับอย่างเช่นคำว่า you are interesting ถูกไหมฮะ interesting person นะครับหรือว่า you are really interested in นะครับ something ครับ plus ไปที่เหลือก็จะเป็น transition ลักษณะของ transition ที่พูดมาคือ in spite of นะครับ plus
now ใช่ไหมฮะหรือว่า verb ing despite ก็เช่นเดียวกันนะครับ plus now แล้วก็ verb ing อีกคำหนึ่งมีอะไรบ้างนะครับin spite of despite in order สมมติตัวนี้ in order to นะครับ plus verb one หรือว่า in a forms of plus verb one เสร็จนะครับโอเคไหมประมาณนี้นะครับลองฝึกอ่านก่อนเน้น spelling ระหว่าง grammar กับอ่านออกเสียงอันไหนยากกว่ากัน แกมมาค่ะ จริงเหรอ โอเคมาถ้าอย่างนั้นไม่ ห ค่ น้า อยได้ นี้อืม While there has been a lot of research on what makes a task, a relationship, or an experience boring, there has been surprisingly little work on what makes individuals boring. Some early research on boring people indicate that having very narrow interests, repeating that same old jokes and stories, complaining incessantly, and displaying little interest in the lives or สักครู่นะคะ อือฮึ in the lives of others are common ingredients of being a bore, but there has simply not yet been much systematic study of this all too common quality. เก่งมาก Alright, while there has been a lot of research on what makes a text, a relationship, or an experience boring, there has been surprisingly little work on what makes individuals boring. Some early research in boring people indicated that having very narrow interest, repeating the same old jokes and stories, complaining incessantly คำนี้น่าสนใจเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน and displaying a little interest in the lives of others are a common ingredients of being a bore. But there has simply not yet been much systematic study of this all too common quality อันนี้ grammar จะเยอะนิดหนึ่งนะครับสอนไปเลยแล้วกันนะฮะ why ตัวนี้นะครับถือว่าเป็น transition นะครับให้เราจำไปเลยว่า why when นะมันจะมีสองคำนะ why กับ when เนี่ย plus SV นะครับหมายความว่าเช่น why you are studying ถูกไหมฮะ you are studying สังเกตว่าเราต้องการ sentence หรือว่า when you came อะไรเงี้ยนะครับเข้าใจไหมมันจะตามด้วย sentence เท่านั้น ทีนี้จุดที่น่าสนใจคือคำว่า what เนี่ยแล้วก็ตามด้วย sentence เช่น what makes you นะครับ become successful นะครับเห็นไหมหรือกรณีที่บอกว่า what makes you บลาบลาบลาไล่ไปสังเกตว่า what พวกนี้เนี่ยมันจะตามด้วย SV ให้เราจำไปว่าตามด้วย sentence โอเคไหมนะฮะทีนี้อีกนิดหนึ่งเพราะว่า there is there are เนี่ย there is กับ there are มันจะเจอบ่อยนะครับแต่ว่าในเชิง research ให้หนูจำไปนิดนึงว่าใน scientific research เนี่ย there is กับ there are เนี่ยนะครับจะเปลี่ยนเป็น there have been เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย there have been ยังไงฮะ there have been surprisingly อย่างตัวนี้ก็คือ surprisingly ถูกไหมฮะแล้วก็ little work เพราะว่ามีการพูดถึง context ที่เป็น research นะครับเพราะว่าเขาใช้เวลานานในการทำโอเคปะเคลียร์เจ้าตัว indicate ครับขอ synonym ด่วนๆ indicate ตัวนี้แปลว่า stated นะครับหรือว่า claim ถูกไหมหรืออะไรอีกครับอย่างเช่น point out หนูต้องจำให้หมดนะเพราะว่ามันเจอในไม่แน่ใจว่าหนูต้องสอบอะไรนะ IELTS หรือว่า TOEFL ของ MU IELTS ค่ะ โอเคนะครับประมาณนั้นอันนี้พี่พยายาม IELTS แล้วก็ MU ค่ะ MU ด้วยถูกไหมครับ
ประมาณนี้ claim point out indicate state of แล้วก็ stress พวกนี้เนี่ยจะถูกใช้ในการเขียนนะฮะเราเรียกว่า academic writing หนูจำคำศัพท์พวกนี้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอันนี้พี่สอนรวมๆก่อนนะพับเบสิกเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีตัวคอร์สที่แบบเฉพาะอีกทีหนึ่งเช่น speaking fluency band 7 กับacademic writing สำหรับคนที่สอบ IELTS ให้ได้คะแนนแบบแบน 6.5 ขึ้นนะฮะในส่วนของ writing เพื่อไปเรียนเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยได้นะตามนั้นมาครับทีนี้ sorry 1 วันโอเคทีนี้ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยการวิเคราะห์ structure ลักษณะนี้มันจะทำให้เราทราบคำศัพท์ใหม่เช่นคำว่า instantly ถ้าเราไม่ทราบตัวนี้เนี่ยเราจะแปลว่ายังไงลองดูนะมันจะเขียนว่า complaining เดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่าเจ้าตัว complaining เนี่ยนะ complaining เนี่ยเป็น positive หรือว่าเป็น negative โอเคไหมเป็นบวกหรือเป็นลบนั่นเอง complain ชัดอยู่แล้วว่าเป็นลบถูกไหมครับนั่นก็หมายว่าตัว essentially มีความหมายเป็น negative เช่นเดียวกันโอเคป่ะไม่จำเป็นต้องทราบทุกคำแต่ว่าให้เราเดาเราเรียกว่าเดาจาก context clue นั่นเองพอได้ไหมนะครับก็คือดูฟอร์มว่าเฮ้ย negation หรือเปล่า negative ไหมนะฮะหรือว่าอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น positive หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับทีนี้นิดหนึ่งก็คือในเรื่องของ parallel structure นะฮะตัวนี้เนี่ย fixed pattern คือส่วนใหญ่ที่จะเจอเนี่ยจะเป็น noun comma noun comma แล้วก็ noun ดูเช็คนะทีนี้ในส่วนนี้เนี่ยมันจะมีการพูดถึงลักษณะของดูนะ noun เนี่ยเจ้าตัว noun เนี่ยเรานับให้เป็นเจอรอนก็ได้เหมือนกันถูกไหมครับเช่นคำว่า complaining ถูกไหมแล้วก็มีคำว่าอะไรอีกครับ what is that displaying is that right displaying นะประมาณนี้ก็คือเขาจะเรียงกันเราเรียกว่า parallel นะครับ parallel structure set ทีนี้เจ้าตัว yet ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแต่มันคือคำว่า but นะฮะหรือว่า not having done นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะอยู่ในความหมายของ negative statement นะครับเช่นในคอนเทกต์นี้ถ้าเราเจอคำว่า yet เนี่ยมันจะเป็นไปได้2ทิศทางก็คือเป็น question ก็ได้ในลักษณะของ interrogative หรือว่าpresent perfect ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าในนี้ไม่ได้เขียนเป็น question หมายความว่าให้ meaning เป็นลบอย่างเดียวเช่นคำว่า simply not simply not yet been found สมมตินะฮะon this research whatever ไปก็คือให้จำไปว่ามีความหมายเป็น negative statement นั่นเองได้ไหมสุดท้าย hyphenate นะครับ hyphenate adjective จะ intense จริงๆนะสงสารดูไหมhyphenate adjective เนี่ยก็คือตัวขีดแล้วก็มี adjective นะครับอย่างในหน้านี้เราจะเห็นคำว่า all to ถูกไหมฮะ common quality นะครับตัวนี้เนี่ยต้องระวังนิดหนึ่งอย่างเช่นสมมติเราบอกว่า 40 years old นะฮะ40ถูกไหม year ถูกป่ะแล้วก็ o สังเกตว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่มีการเติม h no h เนื่องจากว่าอะไรครับเนื่องจากว่ามันเป็น adjective เราไม่สามารถเติม h ที่ adjective เราจะเติม h ที่ noun เท่านั้นเข้าใจป่ะนะครับmove ไปหน้าถัดไปดีกว่าเดี๋ยวให้หนูทบทวนทีเดียวเลยเนาะดีไหมThe most boring occupations include almost anything associated with data entry, finance, insurance, or taxation. Accountants, bankers, insurance agents, statisticians, actuaries, and financial advisors are experiencing in the high risk of being boring. Category people in cleaning occupations such as dishwashers and janitors also scored high on the boring index and did store clerks and office workers. Good. The most boring occupation included almost everything associated with data entry,
finance insurance or taxation ทีนี้พอเราวรรคนะครับอย่างที่บอกไปคือว่าเราจะวรรคตัวที่ sentence ที่ปิดด้วย full stop หรือถ้ามันยาวไปเนี่ยให้หนูวรรคทีละคำในลักษณะของ grammar อันนี้คือ spelling ถูกไหมฮะเช่น with data entry finance insurance or taxation ถูกไหมฮะ accountants bankers insurance agents agents right okay statistician right okay actuaries and financial advisors are apparently in the high risk of being boring category. People in cleaning occupations such as dishwashers or janitors also score high on the boring index, as did store clerks and office workers. Good. มันคือ parallel structure กระไม่มีอะไรมากครับ parallel ทั้งวัน parallel เนี่ยคือตัวถ้าสังเกตว่ามันจะเจอ parallel structure เยอะเหมือนกันเนาะในลักษณะของถ้าหน้านี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรฮะอย่างเช่นหนูเห็นคำว่า data entry ถูกไหมฮะอันนี้ถือเป็น noun นะนับเป็นหนึ่งแล้วก็ comma plus ถูกป่ะcomma plus เป็น finance อันนี้ก็เป็น noun นะครับต่อก็จะเป็นinsurance ถูกป่ะแล้วก็จบด้วย taxation พวกนี้เนี่ยก็จะเป็น parallel structure สมมตินะในช็อต error นะครับสมมติเราต้องทำข้อสอบ error หรือว่าในเรื่องของ writing grammar check เนี่ยถ้าเราไม่สามารถเขียนเป็น parallel structure แบบนี้ได้เนี่ยในทาง essay เนี่ยก็จะพลาดเหมือนกันเช่นสมมติหนูเขียนว่า data นะ data statistic นะตัวนี้เป็น noun ถูกไหมครับแล้วหนูเขียนไปว่าเป็นlet's say ว่า satisfying นะครับดูเหมือนว่าเราจะอันนี้พี่ลองเล่นก่อนนะครับ satisfying แล้วก็ and นะครับ and อะไรดี and calculation นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าถ้ามองจากประโยคนี้ satisfying เนี่ยต้องเช็คนะครับว่าเป็น gerund หรือ adjective อย่างที่บอกไปก็คือว่า satisfy เนี่ยมันจะเขียนได้3 pattern ก็คือ satisfying satisfy ถูกไหมฮะ ed แล้วก็ satisfy ที่เป็นเพียวๆ3ตัวนี้มี meaning ต่างกันถ้า ing ถูกไหมฮะถ้า ing ปุ๊บมันจะมีความหมายเป็น gerund ก็เป็นได้ถูกป่ะซึ่งทำหน้าที่เป็น noun นะและทำหน้าที่เป็น adjective ที่เป็น present participle ก็เป็นได้ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเช็คอันนี้จะจุดยากนะครับก็คือว่าเช็คว่าเฮ้ยถ้าเราเขียนเป็น data entry satisfying data statistic แล้วก็ calculation เนี่ยมันใช่ตรงกันหรือเปล่าต้องเช็ค satisfy ตัวนี้อาจจะมีความหมายเป็น adjective เพราะมันมี meaning เป็นพึงพอใจทันปะดังนั้นต้องไปไล่เช็คดีๆว่าโอเคคำนี้แปลอย่างนี้อีกคำหนึ่งแปลแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยฟีลนั้นที่เหลือไม่มีอะไรมากนะครับ as โอเค as ตัวนี้นะฮะถ้าทำหน้าที่เป็น transition นะครับถ้ามันเป็น transition เนี่ย as นะจำไปเลยนะแปลว่าเนื่องจาก because นั่นเองนะครับมันจะตามด้วย sentence โอเคป่ะนะครับเพราะฉะนั้นพอเราให้ meaning เป็น transition เนี่ยมันจะต้องตามด้วย sentence เท่านั้น by the way นะเจ้าตัว as ตัวนี้น่าสนใจมากเพราะมันทำหน้าที่เป็น preposition เช่นเดียวกันหมายความว่ามันจะตามด้วย verb ing กับเจ้าตัว noun that's it หน้าสุดท้ายครับคุณน้องมา Hobbies waving a red flag to signal that you are unexciting include sleeping or studying a lot, watching television, attending church, and engaging in other religious activities, bird watching, collecting things like stamps, dolls, or coins, and enjoying anything related to mathematics. good ลองดูนะครับ Hobby waving as a red flag คำว่า red flag ตัวนี้น่าสนใจนะฮะแปลว่าธงแดงก็คือยอมแพ้นะฮะเราใช้คำว่า despair หรือว่าแบบ give up ก็ได้เหมือนกัน The signal that you are unexciting include sleeping or studying a lot, watching television, attending church นะฮะ or engaging with other religious activity พวกนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่เป็นแบบ boring หมดเลย
The religious activity, bird watching, collecting things like stamps, jewels, and coins, and enjoying anything related to mathematics นะครับประมาณนี้ไม่มีอะไรมากตัวนี้ก็ยังเป็น color structure ถูกไหมหนูยัดได้จากนะฮะสังเกตว่ามันมีคำม่าเยอะนะครับ sleeping studying watching right attending engaging religious activity watching blah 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 วันนี้ได้อะไรบ้างให้เวลา2 นาทีลองไล่ทวนแล้วก็สรุปให้พี่ฟังนะครับเห็นไหมอืม
มาแล้วครับ เป็นอย่างไรบ้างมาครับลองสรุปตามที่เข้าใจนะฮะถ้าไม่เข้าใจพี่จะได้เสริมเพิ่มเติมเต็มโอเคไหมค่ะ ก็ตรงตรงที่มันเป็นพวก negative หรือว่า positive ตรงนี้ต้องดูตามบริบทของอืมครับคำศัพท์ผมใช่ไหมคะ เช่ใช่น ใช่อย่างที่อ่านไปเช่นคำว่า complaining มันเป็นลบ งั้น incessantly ตรงนั้นก็จะเป็นลบด้วยอะไรแบบนี้นี่เป็นการเดาเรื่องของ meaning context นะครับดีมากเพราะจะถูกใช้ใน IELTS อยู่แล้วโดยเฉพาะ reading ครับผมค่ะต่อคแล้วก็รับตรง parallel ดูง่ายๆคือจะเป็นคำนามติดกันจะมีเว้นวรรคอืมคอมดีมามาก ติดกันจริงๆแล้วในส่วนของ parallels เนี่ยเราจะมีคำอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องได้เพียงแต่ว่าในหน้าโจทย์หรือว่าตัวที่เราดึง article มาเนี่ยมันจะเป็น noun ซะส่วนใหญ่ให้หนูจำไปว่ามันเป็นไปได้ทั้ง adjective นะครับ gerund แล้วก็ noun สามตัวนี้นี่จะ fix pattern แต่ว่าทีนี้เนี่ยเจ้าตัว adjective ก็มีรูปของ ing ซึ่งจะมีความคล้ายกับ gerund หรือทำหน้าที่เป็น noun ได้เหมือนกันนั่นก็หมายว่าเราต้องเช็คเช่นสมมติหนูเจอคำว่า satisfy อย่างที่พี่เมนชั่นไปเมื่อกี้เนี่ย satisfy เติม ing satisfy root word ของมันก็คือเป็น verb พอเราเติม ed กับ ing มันจะแปลว่ารู้สึกพอใจกับน่าพอใจตัวนี้เนี่ย part of speech จะเป็น adjective เพราะฉะนั้นต้องเช็คดีๆว่าถ้ามันไม่ใช่ gerund parallel structure ต้องเท่ากันอันนี้คือจุดตัดก็คือว่าสมมติหนูเขียนออกมานะแล้วเราใช้ noun ก่อน noun จะเป็น fixed pattern ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ noun adjective แล้วก็ไป noun อันเนี้ยถือว่า mistake โอเคป่ะเคลียร์นะมีอีกไหมฮะ มีตรง transition ค่ะ เป็นพวก ฮะ in spite of บวก now อืม despite บวก now in order to บวก verb ช่องหนึ่ง ครับผม อัน while นี้คือ not บวกประโยคใช่ อันนี้คือเป็นในลักษณะของจริงๆแล้วมันจำได้อยู่แล้วถูกไหมครับ แล้วก็แต่ว่าพอเราเขียนเนี่ยเราต้อง remind ว่าเอ้ยตัว verb หรือว่าตัวที่เราจะตามนะฮะอย่างเช่นตัว noun กับตัว gerund เนี่ยก็เป็นไปได้ที่จะมีรูปคล้ายกันถูกไหมหรือแต่ว่าถ้าเป็นตัว verb เนี่ยก็ต้องไปเช็คดีว่าต้องเป็น infinitive เท่านั้นเช่นไม่มีการเปลี่ยนรูปหรือว่าต้องเป็นฟอร์มเดิมนะครับเก่งมากมีอะไรอีกไหมที่เด่น ตรงที่เป็น collocation fixed pattern ตรงนี้เป็น adjective บวก now อันนี้จะช่วยในเรื่องของการเรียนเดี๋ยวพี่จะให้เราเรียนคำศัพท์ต่อวันนี้เดี๋ยวตัดทำคำศัพท์ไว้ให้มานั่งจดคำศัพท์เพราะว่าเราสกิปคำศัพท์ไปครั้งที่แล้วคืออย่างนี้คือตัวคำศัพท์เนี่ยมันจะเป็นตัว text time ที่สุดต้องเข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องเข้าใจก็คือว่า collocation คือคำที่ fix มาเช่นเมื่อกี้มันจะมีคำว่าพวกแบบที่พี่เขียนไปก็คือว่า number นะฮะหรือว่า various way ถูกไหม หรือกรณีที่เป็น multiple ways ถูกไหม many ways พวกนี้เนี่ยมันจะเป็น fix หมดเลย เพราะฉะนั้นพอเราเขียน essay เนี่ยถ้าเรานึกคำศัพท์ยากจนเกินไป แต่ว่ามันไม่ใช่ natural way ของภาษาแบนก็จะตกได้เหมือนกันในส่วนของการสอบ IELTS นะฮะโอเคป่ะมีไหมฮะ อืมมีแค่นี้อยู่ ดีมากก็ถือว่าเป็นการกรองแล้วก็วิเคราะห์ในระดับหนึ่งเก่งมากครับก็ประมาณนี้แต่ว่าพี่จะถามว่าหนูอ่านเปลี่ยนขึ้นไหมฮะหลังจากที่ได้ผ่านการอ่านด้วยกันอะไรนะคะ หมายถึงว่าเข้าใจไหมฮะตัว passage ที่ยกมาให้เนี่ยเชิง structure นะหมายถึงว่าหนูแปลออกไหมประมาณนี้เหรอคะใช่ get ไหมเอ่ยเก็ตบ้างค่ะ แต่ว่าตรงศัพท์ยากอันนี้อาจจะต้องแปลอืมอีกทีหนึ่งใช่ค่ะ ครับแต่ว่า structure ก็มองออกเลยใช่ไหมว่าตัวนี้เป็น noun เป็น gerund เป็น adjective เป็นอะไรพวกนี้คือแยกเป็นแล้วว่าบางตัวที่คล้ายกันก็ทำหน้าที่ได้ต่างกันอันนี้พอได้ใช่ไหมอันนี้ตรงหนูจะแยก adjective กับ adverb ใช้เวลานิดนึงค่ะ อ๋อโอเคไม่เป็นไรนะฮะภาพรวมก็ประมาณนี้ก็ grammar เนี่ยไม่อยากจะ intense เท่าไหร่ก็คือเรียนผ่านสื่อหรือว่าผ่าน content จะดีที่สุดนะฮะเอ๊ะพร้อมกับคำศัพท์ไหมฮะ ค่ะ เดี๋ยวนะพี่ขอดูก่อน1 2พี่อยากให้เรา take action ก็คือต้องจดแหละนะครับไม่งั้นมันจะจำไม่ได้ไหมใช่ค่ะ จอนี้เห็นไหมฮะเห็นค่ะโอเค
งั้นดูที่ข้อหนึ่งก่อนก็ได้1 2 3เราดูที่3 ข้อนะฮะเพราะมันจะเยอะนิดหนึ่งเดี๋ยวพี่ให้เวลานะครับถ้าหนูเสร็จแล้วเนี่ยพิมพ์ดันเข้ามาในนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวจะบอกว่าอธิบายได้ว่าแบบแปลว่าอะไรนะครับ3 ข้อก่อนนะ1 2 3แล้วก็ดูซีโนนิมเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้พี่แชร์ไฟล์ให้เราหรือยังเดี๋ยวพี่ส่งไปให้อีกทีหนึ่งเนาะโอเค ค่ะ ดันใช่ไหมครับเก่งมากงั้น move นะเยอะนิดหนึ่งนะครับbankrupt ตัวนี้จะแปลว่าใช้ใน business context นะครับแปลว่าพังทลายหรือว่าล้มลง belonging ตัวนี้ทำหน้าที่ได้2 version ก็คือ verb ที่แปลว่าแสดงความเป็นเจ้าของหรือ noun ก็ได้เหมือนกัน beneficial ตัวนี้เนี่ยเป็นadjective วิธีการเช็ค adjective ไม่ adjective นะครับก็คือดูคำหลัง แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าหนูจะ expand คำศัพท์เนี่ยให้เราเช็ค part of speech ทุกตัวเช่น benefit เป็น noun benefit เป็น verb หรือว่า beneficial เป็น adjective เป็นเองท่านนะครับที่เหลือ synonym ก็ให้พอผ่านตาเพื่อดึงคะแนนจาก reading นั่นเอง4 5 6 74 คิวนี้ครับผมจัดไปเสร็จแล้วดันนะครับ
นะคำศัพท์ยากนะครับเยอะ เยอะมากกว่าไม่มีอะไรครับก็คือให้เราเช็คเฉยๆนะครับว่ามีคำไหนที่เราไม่เคยเจอก็มาร์กไว้หรือคำไหนที่เคยเจออยู่แล้วก็แค่จำให้ได้อ๋อมันแปลว่าอย่างนี้นี่เองแค่นั้นเองไม่ยากนะครับ broadcast ตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่สองแบบเป็น noun ก็ได้เป็น verb ก็ได้นะครับ broadcasting ก็เป็น gerund beverage นะครับคำนี้เนี่ยจะแบบค่อนข้าง fix นะฮะอย่างเช่นคำ collocation พวกคำว่า food and beverage พวกนี้ถูกไหมทำหน้าที่เป็น noun นะครับ behavior เนี่ยอ่านให้ตรงนะครับ behavior นะฮะสี่พยางค์เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ behavioral เป็น adjective ถูกไหมฮะ behavior เป็น noun นะครับและ broaden ตัวนี้น่าสนใจคือ en ทุกตัวทำหน้าที่เป็น verb นะครับ broad เป็น adjective broaden เป็น verb แค่นั้นเคลียร์นะที่เหลือ synonym นั่นเองตัดครับ8 9 10วันนี้จะจดเยอะนิดนึงไหวใช่ไหมไหว x y เข้ามาครับใช่ค่ะ โอเคสุดยอดนะครับ
อืมเป็นไง ได้ความรู้ไหม น่าจะเยอะขึ้นนะครับblanket นะครับ blanket ตัวนี้เนี่ยมันถือเป็นการ cover นะครับหรือว่าควบคุมเป็น noun นะจำไปเลยว่าเป็น noun budget นะฮะตัวนี้น่าสนใจตรงที่ว่ามันจะมีคำที่พ่วงเข้ามาในส่วนของ IELTS นะโดยเฉพาะในเรื่องของ business context เช่น budget estimation budget planning นะครับก็คือถ้าสังเกตแล้วเนี่ยตัว synonym ที่เราต้องจดเนี่ยมันจะ relate กันในลักษณะของ business หรือว่า finance ทั้งหมด balance ตัวนี้อ่านยากนิดหนึ่งนะฮะ balance เนี่ยก็คือเป็น noun เป็น verb ก็ได้เป็น noun ก็ได้หนูต้องจำ part of speech ดีๆเพราะว่าในตัว IELTS เนี่ย way ในการเขียนเนี่ยมันไปนไปได้หลายทิศทางนะครับหรือกรณีที่เราจะพูดหรือว่า speaking ก็เหมือนกันนะอันนี้เป็น basic form นะครับเคลียร์นะ move ไปทำ Q2 ไหวนะยูต่อครับขอ4ข้อแรกครับผม อาจารย์ขยับหน้าจอได้ไหมคะหนูไม่เห็นช่องที่สามจริงเหรอแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่นี้อยู่แสดงว่า blank มันจะเยอะอันนี้ชัดขึ้นหรือยังเอ่ยเห็นแล้วค่ะอ่าดีมากครับผม
alright ผ่านไปแล้วใช่ไหมครับ4ข้อใช่ไหม1 2 3 ใช่ค่ะ 4เดี๋ยวพี่ขอดูก่อน calculation ตัวนี้ fix เป็น noun อยู่แล้วนะครับ campaign ตัวนี้น่าสนใจคือเป็น verb ก็ได้เป็น noun ก็ดีมี2เวอร์ชันนะครับ cancellation ตัวนี้เป็น noun ถ้าเป็น cancel ก็เป็น verb ถูกไหม candidate อันนี้เป็น noun fix นะครับมันจะมีคำหนึ่งคือ candidacy คือความพอเรามันเป็นลงท้ายด้วย ly หรือว่า ation เนี่ยเราจะให้ความหมายเป็นการกับความไปนะครับ5 6 7 8 9 10ทีเดียวเลยแล้วกันนะครับจะได้สรุปนะโอเคป่ะ
นะครับเป็นไงบ้างครับข้อ5 capacity ตัวนี้สังเกตว่าเราจะเห็นว่า ability ถูกไหมหรือว่ากรณีที่เป็นพวก bulk capability พวกนี้อันนี้เป็น noun นะครับ caution เป็นได้ทั้ง verb แล้วก็เป็นได้ทั้ง noun โอเคไหม celebrate อันนี้เป็น verb ถูกไหม celebration เป็น noun นะครับ celebrating เป็นgerund adjective certificate เป็น noun นะเป็น noun นะไม่ใช่ verb นะครับเพราะฉะนั้นต้องเช็ค charity เป็น noun แล้วก็ characteristic ตัวนี้ก็เป็น noun นั่นก็หมายความว่าบางคำเนี่ยฟอร์มของมันเนี่ยเหมือนจะเป็น adjective แต่ทั้งนั้นที่เป็น noun นี่คือต้อง get และ concept นี้นะประมาณนั้นเบรกไหมเบรกก่อนสัก10 นาทีป่ะหรือว่าจะจบปิดจ็อบเลยหมายถึงว่า vocab นะไม่ได้ เอาทีเดียวเลยก็ได้นะคะ มางั้นหน้านี้เห็นนะ เห็นค่ะโอเคครับผม
โอเคนะครับ สู้ตายนะฮะอ่ะคิวสุดท้ายแล้วเมื่อกี้หนูจดไปถึงข้อไหนอ่ะสี่หรือห้าข้อ5ค่ะโอเคงั้นก็ให้จบนะครับ alrightโอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปเบรกก่อนสัก10 นาทีนะครับเดี๋ยวเรามานั่งฟัง listening ด้วยกันโอเคไหมโอเคค่ะโอเค
Hello พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังนะอันนี้ตัดมาทำเป็น listening นะครับ so for this listening it doesn't mean that I just let you listen for a listening, right? But I would say that for this part, it's quite really important to listen from a native speaker. So today class, we are going to listen for Canadian accent from Justin, right? Okay, so here it might be a little bit different from, American accent or even British accent that we've been listening so far, right? Okay, so if you're ready, maybe 17 minutes here, just try to follow the type script here just because you can know more understanding about vocabulary or how to speak in really or daily routine. Yeah. พร้อมแล้วไปเลยนะครับ one two three go go. I have to say, to be here now, speaking with all of you in Yankee Stadium, one of the greatest places in one of the greatest cities on earth, is more than a little humbling. My friends, you are now NYU graduates, the best and the brightest. You have great potential and possibilities, and therefore you have enormous responsibility too. So today, I'd like to talk about the nature of both those things, and I'd like to offer you a challenge, one that I think is essential for your future success as individuals and as the leaders that you are becoming. Among the many things I admire about NYU is that about a fifth of the students are international. And a similar proportion are the very first in their families to go to college. This group is truly diverse in every possible way, and I think that is an extraordinarily valuable and important thing. When I graduated in the early 1990s, I went on a trip around the world with a few good friends who actually remain good friends to this day, which is a sort of a miracle. Monzo.com, scam's great again. You know what? I'm not going to say again because they never were. And we trekked and traveled mostly overland from Europe to Africa to Asia. And that remains one of the great formative experiences of my life. It was an amazing adventure. It was also a really important contributor to my continued broader education because it forced me, really for the first time as an adult, to meet, engage, befriend people whose views and experiences, ideas, values, and language were very different from my own. See, when a kid from Montreal meets a Korean fisherman living in Mauritania, befriends a Russian veteran of their Afghan war, or a shopkeeper and his family living in Da Nang, interesting conversations always happen. Now, maybe some of you have talked about doing something like a great trip like that after graduation. But I'd be willing to bet one of the first things you heard was a warning. You can't do that in this day and age. It's not safe. But here's my question. Is it really just the issue of physical safety that makes our loved ones so anxious at the idea of us getting out there? Or is it the threat that if we look past our frames, the frames of our own lives, of our own communities, structured values and belief systems, to truly engage with people who believe fundamentally different things, we could perhaps be transformed into someone new and unfamiliar to those who know and love us. See, there's no question that today's world is
more complex than it was in the mid-1990s. There are serious and important problems that we're grappling with and will continue to grapple with. But we are not going to arrive at mutual respect, which is where we solve common problems, if we cocoon ourselves in an ideological, social, or intellectual bubble. Now, we can see it all around us. There's a peculiar fascination with dystopia in our culture today. You see it everywhere on film and TV. But the truth is that on balance, we have the good fortune to live in a time of tremendous possibility and potential, a time when it is within our grasp to eliminate extreme poverty, to end terrible diseases like malaria and TB, and to offer a real chance at an education to everyone on this planet. But for us to move forward, to keep moving and moving forward, we have to do it together, all together. Humanity has to fight our tribal mindset. We go to the same church? Cool, you're in my tribe. You speak my language? You're in my tribe. You're an NYU alumni? You're in my tribe. You play Pokemon Go. You're a vegetarian. You like the Yankees. You go to the gun range. You're pro-choice. Tribe, tribe, tribe. See, but of course, it's not the belonging part that is the real problem. It's the corollary. You are part of my tribe, and they are not. Whether it's race, gender, language, sexual orientation, or religious or ethnic origin, or our beliefs and values themselves, diversity doesn't have to be a weakness. It can be our greatest strength. Now, often, people talk about striving for tolerance. Now, don't get me wrong. There are places in this world where a little more tolerance would go a long way. But if we're being honest, right here, right now, I think we can aim a little higher than mere tolerance. Think about it. Saying, I tolerate you, actually means something like, okay, I grudgingly admit that you have a right to exist, just don't get in my face about it, and no, don't date my sister. There's not a religion in the world that asks you to tolerate thy neighbor. So let's try for something a little more like acceptance, respect, friendship, and yes, even love. And why does this matter? Because in our aspiration to relevance, in our love for our families, in our desire to contribute to make this world a better place, despite our differences, we are all the same. And when you meet and befriend someone from another country or another culture who speaks a different language or who worships differently, you quickly realize this. And here's my main point and the challenge I'm offering you today. Our celebration of difference needs to extend to differences of values and beliefs too. Diversity includes political and cultural diversity. It includes a diversity of perspectives and approaches to solving problems.
See, it's far too easy with social media shaping our interactions to engage only with people with whom we already agree, members of our tribe. Well, this world is and must be bigger than that. โฮมไบเออร์รีวิวสเปเชียลวันนี้ไหมจะพาทุกคนไปดูบ้านเดี่ยวหลังใหญ่สไตล์โมเดิร์นคลาสสิก So here's my request. As you go forward from this place, I would like you to make a point of reaching out to people whose beliefs and values differ from your own. I would like you to listen to them, truly listen, and try to understand them and find that common ground. You have a world of opportunity at your fingertips, but as you go forward from here, understand that just around the corner, a whole different order of learning awaits, in which your teachers will come from every station in life, every education level, every belief system, every lifestyle. And I hope you will embrace that. You have been students, you will continue to learn all your lives, but now it is also time for you to become leaders. In every generation, leaders emerge because they one day awake to the realization that it's not up to someone else to fix this problem or take up that cause. It's up to them. So now is the time for you to lead. Leaders. Now, I'm sure that's a word that's been tossed around you and at you quite a bit over the past few hours, days, weeks, and years. Leaders of tomorrow, leaders of today. But what does it mean? What attributes does a 21st century leader need to have? What do people need most from their leaders today and tomorrow? Now, I think you need to be brave, really brave. And I know when you think of courageous leaders, you think of those folks who stood implacably and fearlessly anchored in their sense of rightness, willing to pit their ideas against all comers, against the slings and arrows aimed their way. Well, I don't think that's brave enough. I don't think that's good enough for what our shared future will ask of you. I actually don't think it's ever been good enough. Leadership has always been about getting people to act in common cause. We're going to build a new country. We're going to war. We're going to the moon. It usually required convincing or coercing a specific group to follow you. And the easiest way to do that has always been through tribal contrasts. They believe in a different God. They speak a different language. They don't want the same things as we do. But the leadership we need most today and in the years to come is leadership that brings people together. That brings diversity to a common cause. This is the antithesis of the polarization, the aggressive nationalism, the identity politics that have grown so common of late. It's harder, of course. It's always been easier to divide than unite. But mostly, it requires true courage. Because if you want to bring people around to your way of thinking, you need to first show them that you are open to theirs, that you are willing to enter into a conversation that might change your mind. Show respect for their point of view, and you have a better chance of actually having them
listen to yours. And regardless of what happens, you will have had a genuine exchange that focused on understanding, not on winning a debate or scoring points. And you will both be improved for it. Now, let me be very clear. This is not an endorsement of moral relativism or a declaration that all points of view are valid. Female genital mutilation is wrong, no matter how many generations have practiced it. Anthropogenic climate change is real, no matter how much some folks want to deny it. But here's the question. Do you want to win an argument and feel good about how superior you are? Or do you actually want to change behaviors and beliefs? See, it's been pointed out that one of the many differences between Abraham Lincoln and Jefferson Davis was that Davis preferred to win a debate, while Lincoln would rather win the war. And that's the question. Do you want to win an argument, or do you want to change the world? With malice toward none and charity toward all. Let those words of this country's greatest president guide your ambitions, your hopes for yourselves, your families, your country, your planet. There is no shortage of cynicism and selfishness in the world. Be their answer, their antidote. I am abundantly optimistic about the future because of you. It is yours to make and mold and shape. The world eagerly awaits, indeed requires your ideas, your initiative, your enterprise, your energy, your passion and compassion, your idealism and your ambition. But remember that true courage is the essential ingredient in all your efforts. Congratulations, class of 2018. Now go change the world. Merci. เป็นไงบ้างครับค่อยๆนะฮะประมาณนั้นนะครับโอเค เท่าที่ฟังมาเนี่ยรู้สึกว่า listening เป็นยังไงบ้างครับ ดีขึ้นไหม พอได้ค่ะ สำเนียงอันไหนฟังยากสุด American British หรือว่า Canadian น่าจะแคนาเดียนกับบริติชค่ะ โอเคนะครับแต่ละพี่ขอดูก่อนนะครับคิวนะ เราสกิปไปหลายคลาสมากพี่ไปเริ่มงงแล้วโอเคนะฮะวันก็จริงๆแล้วในส่วนของspeaking ก็ให้ฝึกฟังนะครับหนูแพลนจะสอบ IELTS เมื่อไหร่นะ น่าจะปี 4เลยค่ะ อ๋อก็คือเรียนยาวๆแล้วเป็นตอนนี้ก็อยู่หอถูกไหมหรือว่าอยู่ที่ไหนใช่ค่ะ อ๋อโอเคนะครับประมาณนั้นเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนนะฮะว่าจะอะไรบ้างพี่อยากให้เราฝึก spelling แบบ flow หนูลองอ่าน passage ยาวๆได้ไหมในตัวหน้านี้อ่านก่อนเดี๋ยววีคหน้าเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเรื่องของ grammar โอเคปะเพราะว่าในเรื่องของ speaking เนี่ยมันจะมี2 สเต็ปนะครับก็คือว่าเราจะเริ่มจากการอ่านออกเสียงให้เคลียร์ก่อนแล้วก็ในเรื่องของตัวที่2คือดึง flow แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้คอนเซ็ปต์พวกนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มพูดแบบ spontaneous หมายความว่าพูดเองนะครับตามคำถามง่ายๆแต่ว่าภาษาพวกนี้เนี่ยจะเป็นการเช็ค spelling เฉยๆเดี๋ยวลองเทรนเพิ่มนิดหนึ่งนะฮะลองอ่านหน้านี้นะทั้งหมดนี้เลยนะครับพี่จะดูอ่าน flow เลยนะอ่าน1 2 3แล้วก็จะดูจับ track ว่าอ่านเป็นยังไงบ้างเห็นไหมDr. Van Tilburg and his research team incorporated the qualities
unnear The unnear quality, yeah, unnarrated, right? equality unneeded in the first, who studies into short descriptions of hypothetical individuals who possessed combinations of these qualities that were very high, very low, and somewhere in between on how boring they were judged to be. They then used these personal profiles in 3 studies to see how being stereotyped as a board influence the manner in which others respond to you. เป็นไงโฟล์ไหมยากเนาะยากไหมเอ่ยหน้านี้น่าจะยากเนาะโอเคเดี๋ยวลองเริ่มใหม่หน้าถัดไปนะครับพี่จะดูความโฟล์เฉยคือจริงๆแล้วหนูอ่าน spelling ทุกคำชัดแล้วแต่เพียงแต่ว่าแค่จะดูว่าเป็นยังไงบ้างเฉยโอเคคิว2ครับ The results indicate that people who were thought to be boring were perceived as being less interpersonally warm and less competent than more interesting people, and that we will go to great lengths to avoid socializing with such individuals. In fact, in one of the studies, they asked people to actually say how much they would demand to be paid to hang out with the hypothetical people for a period of time ranging from 1 to 7 days. The experimental participants always demand more money to hang out with boring people, and the longer the period of time involved, the more pronounced the difference in compensation were required to be in the company for boring versus not boring people. เหมือนหน้านี้จะยากกว่าใช่ไหมครับ ใช่ว่าเดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังเดี๋ยวนี้หนูพยายามดูว่าตัวไหนที่ต้องเน้นตัวไหนที่ต้องจบนะครับลองดูนะอ่าน flow นะครับเราจะได้แบบ speaking band 7กันใช่ไหม Alright, the result indicated that people who were thought to be boring were perceived as being less interpersonally warm and less competent than more interesting people, and that we will go a great lengths to avoid socializing with such individuals. In fact, in one of the studies, they asked people to actually say how much they would demand to be paid to hang out with their hypothetical people for a period of time ranging from 1 to 7 days. The experimental participants always demanded more money to hang out with boring people, and the longer of period of time involved, the more pronounced the differences in compensation were required to be the company of boring versus not boring people ประมาณนี้นะครับยากไหม ยากค่ะ 7.5 ยืนพื้นถ้าได้เบอร์นี้นะฮะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่พยายามให้เป็นโรลโมเดลไว้ก่อนแล้วหนูพยายามจำนิดเขาเรียกว่าจำการวรรคเช่นพี่จะวรรคที่ลักษณะของตัว main verb ใช่ไหมครับแล้วก็พยายามไล่ flow ไปที่คำเช่นพวก a and the นะ and or but also พวกนี้เช่นเดียวกันกับพวก in fact ก็คือต้องเน้นวรรคนิดหนึ่งถูกไหมครับแล้วก็พยายามลากไปให้จบที่ now เช่นอย่างตัวนี้เนี่ย in fact in one of the study จบก่อนนะหายใจปุ๊บ they ask people to actually say how much they actually say ปุ๊บ how much เนี่ยมันจะถือว่าเป็น now เขาเรียกว่านะเป็นวรรคใหม่แล้วกันเป็นตัวใหม่ how much they would demand to be paid to hang out with their hypothetical people หยุดได้นะครับ for a period of
time ranging from 1 to 7 days คือต้องหา now ให้เจอแล้วก็ค่อยๆหยุดนะครับประมาณนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอเราอ่านแล้วมันจะ flow อีกแบบหนึ่งขออีกสักเทสหนึ่งได้ไหมก่อนปิดคลาสมา As always, there are limitations to the studies I just described. All of the participants in these online studies were from the UK or the United States, and it is reasonable to think that one's cultural norms or values will exert a strong influence on what is perceived as boring and what is not. So the stereotypes of a bore might are different from place to place. ดีขึ้นรู้สึกป่ะ ยากไหม spelling ถามความรู้สึกนิดนึงนะครับก่อนไปวันนี้ยากค่ะ ยากเหรอgrammar กับ spelling อันไหนยากกว่ากัน spelling แล้วกันค่ะ ยากไม่ไหวเลย คือจริงๆแล้วเนี่ยตัว grammar เนี่ยที่ต้องสอนพี่ผ่านวิเคราะห์ structure เพราะว่าพอเราหนูเขียนเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าไล่อ่านไล่สอนทีละ chapter เนี่ยมันจะช้าเพราะฉะนั้นในการสอนผ่าน essay หรือว่าสอนผ่าน article เนี่ยจะช่วยได้เยอะแต่ว่า grammar ปัญหาคือว่ามันต้องจดเยอะแล้วก็จำเยอะแล้วก็เขียนบ่อยแค่นั้นเองแต่ในส่วนของ spelling เนี่ยจะเป็นตัวตัดใน speaking ถ้าสำเนียงไม่ได้เนี่ยแบน7 6.5 เต็มที่นะครับแบน7ไม่อันนี้เราเอมไว้สูงๆก่อนนะฮะเพราะว่าเราได้เท่าไหร่ไม่ได้ serious แต่ว่าการpronunciation หรือ spelling check หรือว่าการออกเสียงต่างๆเนี่ยมันมีหลาย level อย่างตัวแรกที่พี่ให้เราอ่านเนี่ยมันเป็น level 1 ก็คืออ่านออกเสียงให้ถูกทีละคำนะฮะapostrophe s นะฮะ ed ออกเสียงยังไงหรือว่าเป็นพวกพวกเขาเรียกว่าพวก plural form เช่นแบบ experiences ที่ตัวลงท้ายหนักๆ stereotypes ตัว s ต้องออกเสียงให้ชัดตัว ed perceived อะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ก็จะสำคัญอันนี้เป็นเวลแรกสำหรับแบนประมาณ 5.5 ถึง 6 ทีนี้ความ flow ก็คือการวักเสียงเมื่อกี้ถ้าสังเกตแล้วเนี่ยอย่างหน้านี้เนี่ยถ้าเราจะอ่านเนี่ยมันก็จะต้องอ่านเป็นขั้นๆอย่างเช่นAs always, there are limitations to the studies that I just described. All of the participants in these online studies were from the UK or in the United States. And it is reasonable. It is ตัวนี้เนี่ยก็จะต้องแบบพยายามรวบถูกไหม It is ก็ได้นะครับถ้าเราอยากเป็นแบบ British accent ไป It is ก็ได้ถ้าเป็น American accent นะครับ It is reasonable to think that one's culture norms and value ตัวนี้อ่านว่า value นะครับมันไม่อ่านออกเสียงตัว value อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อ่านรวบๆไป will exert a strong influence on what is perceived, right? Perceived as boring and what is not. So the stereotype สังเกตนะพี่จะวัก so and then but พร้อมเป็นการเชื่อมsentence ที่มันตรงกันข้ามหรือว่า cause กับ effect ไปถูกไหม so the stereotypes of bored might be different from place to place that's it วันนี้ถ้าได้เวลนี้เนี่ยจะยืนพื้นอยู่ที่ประมาณ7นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยพอเราพูดได้ปุ๊บเนี่ยที่เหลือก็จะเป็น question call หมายถึงว่าตอบคำถามก็ถ้าเราได้แล้วเนี่ยก็รีบเรียงนะครับรีบเรียงไปนะครับก็จะมีอาจจะเปิดด้วย well I think ถูกไหมbased on my experience as you can see as my previous experiences I would say อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นคำที่เชื่อมต่ออีกนิดหนึ่งพอได้ไหมนะกรุบกริบหอมปากหอมคอเดี๋ยวค่อยมาต่อวีคหน้า อยากย้ายเวลาเรียนบ่ายโมงได้ปะ อะไรนะคะ หมายถึงว่าหนูสะดวกเรียน10 โมงทุกวันเลยใช่ปะ ถ้าเป็นบ่ายโมงก็ได้ค่ะ ได้นะไม่ได้ติดอะไรนะครับกลัวแบบเฮ้ยนัดเพื่อนไปกินข้าวหรือเปล่าไม่เนาะ ไม่ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ text เป็นวันๆไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาต่อเพราะว่าก็จะสอนวิเคราะห์ไปก่อนนะในช่วงของ pre IELTS นะแล้วเข้ามาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับงั้นวันนี้ปิดจ็อบเพียงเท่านี้ see you next week ครับผมบ๊ายบายครับ ขอบคุณค่ะ